Shunko ever too much GHSO. Nana ama obusia enemy na sabre joining issues a abeto dwano enamede ebesumo adofo ene ebusiafonia. Ebusiafo we dey mama fanto monimu ense monte ye dia ene mama ndi kan enchemu. Eye Ghana ni stroke Liberia ni art say Ojestini e Ghana ha Juliet Ibrahim abara fefe obi enim na te say dane da no you follow no e watch say ni pages ni all social media pages so no say see a day a reporter Abeto Jacques say Juliet Ibrahim is off the market. Na me kind sana no e pa say see a day so ye be me bia wo be bia na wo hwenim say that ya ma bi wo be hia no baby na te say won so ye single na ka obekeka na atoso ama na te say woni na nante wa we kwan so no see a day na me na dom wenya ne kanchi ma papa bia waso ne nsemu eri na nante akona wofu akobisa na se ewo ebiem so ade na gira dom anim akantam so woni ne betina da afebo no kire say Juliet Ibrahim wawari na abranti a wona no awari sesia eye DJ VJ Adams ye Nigeria ni abranti a wo ye MC ebiem so say host Dix jockey edumani bi ntem fe DJ no DJ VJ Adams and as I day Juliet Ibrahim the latest newest husband that see a mucha wati anokra nebusa for na one more aye frosiano won foni de kama on point share na ejegu no ebusa for share oba won fefo the calendar so atoso wano na ebiem so na late papa bia wa share any flowery down wa that from mutim say wa sheda pa wa yiyi na de wa yiyi no ho ankasa e de ato abonte we twa no ho style e twa ho design ankasa na onim say Juliet Ibrahim or elegant lady one for bibia for keke nim titum say na ho sesie no so no or the elegance any class atoto ho na ebiam so ne kunu no so wa disappointing and that be obema no so na ho sesie na ho forma no so neat and on point wo share ne strawberry from the suit I will share the white outlook now to say ade we die akoye pa na ebiam grandpa scenery no to say piano esi ho ebiam so flowers a ye bi etwa we hia ene be man say what flowers ho asate piano ho a obayi etene na so to say otimun say enije pa ena sabre wo mo ete enka ewo oma kumemu na busa for Juliet Ibrahim no enka na ndi enka the relationship den ko ade ebedu masema wo bia enim bi efida o ware Kojo Safuka Tanka Junior wona no ewo ne ba odi kan the first born ate say Ghana ha ye hu emu nsem nyinia bi se na ne ba no wo no awarija ba ye accusations on the to ne kunu so say ne kunu e cheat won the so ate say cheating no ya manate say ba ne hwia no man no kra ne twem bi se ne kunu cheating to ra as form of disrespect no want me et na wo mate say divorce ebe mu a wojai ni kunu Kojo Safuka Tanka ma ono so eko ware oba fofra ono Juliet Ibrahim na mu eso de ne di eche Nigeria memu eko pe Iceberg Slim ono so ye musician of Nigeria man emu na wo relationship no so Juliet Ibrahim started to about matter social media there baby a obefe bia wo mu social media platforms ni out so no mu share that pictures edit to ma nipa hu se ampa womo sepe womo womani age womo na tese na nya asem kita na anche ena no so ko fita se ko hwiase a Juliet Ibrahim sa actually Iceberg Slim say wo chiti wono so tumu say Juliet Ibrahim no akase mu nakoma entumi cheat ontimi kra on pesa form of disrespect no kra on brabo mte no see Iceberg Slim no woja no esi kwema mate say onu emu Iceberg no be complaining social media bo na o si say o china si say no o ka say no ye say as the ekwo bi eche krampo no ya pe say Juliet Ibrahim be sign the chi no asaba no ask now relationship no how to say abaywa no o focus
our vision and the man abroad in terms of the relationship munity one can say we celebrity now yes star not as a relationship with that but 29 was a same dia odini be di no no of fa so not say what now won say anti that be otunu fom na the next relationship no obi no do say na wo man ehun foni bo hu not care mu no drive na be me bi tin chen we hu say ade bi because so but say we showing the name e dey ehun foni abeta bontin there this time around the third relationship wakomu wa ma obia anti won kan da bi o mo obia anti mu ensem kra na bia ba bia yete ya ne se wo ba wi atese sa be me bo mu amane ewo eye ye fide yi eso ne tutu se abayo no wotu no fu wo nyansa ne nimde efine past experiences ho ama se se dey won ko yete na amanfom no mu bi eye atese bi pie fom mu bia no wo mo ede betu social media obi eni mo mo nsema asase ko wi ye tese wo mo relationship mu nyama ni ano da ponti obi eni ho de wotu no fu wanya ne sa but se se dey ya wo ware de odi onne ne kunu no abetu abonti ewo tese foni fefefe emu se na etwegu mamu eche na enu nti nipa dodo na wo mu ye no se na me smile surprise am me me surprise eche mu ache wa wo smile surprise no so na the fans and the followers for surprise one more congratulating wo pan shonko eso na ensemwenia ampo echi no efuto ma fa mu se tese nyansa wo we eyade a ese nipa enya wo da brabo mu se the fact say wa hia se ba akom mienu ntrete ahwase na mu na wo da na wasaje hu coke na wo timu na tese de bia na wo nsem gwa bonte dabi Juliet Ibrahim celebrity akofo dodo na efolo no mo penasem na nka wo betima ka se ni celebrating ti the brand ti so be se ngofo nti na se non trending ti kan relationship we akobie mu aware mu ko better bonting ema obia so etimi ache na dua kan se ma fa na so nimdie ni nyansa wonya wo ne past experiences ni emu enti no ofa we to no so se da bi we de o ma ne nkoye se de etwem ni bi obehunu de ba ba kire no na ego wie chi na ekofa fa wechi ene na mechire ye nyamanti we otu no mfo no eno ena akowie aware mu ede amano no nti ye fa futo wo mu ne enso nyansa se social media no platform obi etu ba so bi ti de we ehu hia wo no na life and death matter ma wo no wo fa metudwa ewa boti mu obi ehu bi na de obi apa bi ahwe bi ne se wa hu sesie na opeso fa to so dia wetwi eda to won ti ye fa nyansa efi Juliet Ibrahim na namo a wotu na me so mi gina konya yimu I wish you congratulating and a happy marriage life. Midi adana ama ogusa midi besia adunche bia fatudwa ewe comment section na bia muso pomodia follow ye our Instagram page @toomuchgh_makrami. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asodin ti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na ewura